Sisimiut TV isiginnaarpat marlunngornermi februar 26-ani ukioq 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni meeqqat inuusuttullu sukisaarsartarfitsik Sukorsit naammagittaalliutigaa takussavarput. Taannalu takoreerutsigu silassamik nalunaarutissaqanngilagut ullumikkut marlunngornerummat aammalu nalunaarutinik tigusaqarsimannginnatta nalunaaruteqassanngilagut. Ullaap tungaani ullup qeqqa sioqqullugu illoqarfitsinni meerartagut inuusuttuarartagullu kommunip allaffiata tungaanut ingerlaaqatigeeriarlutik kommunalbestyrelsimut naammagittaalliorput. Naammagittaalliutigivaat meeqqat inuusuttullu sukisaarsartarfiat Sukorsit Nalunnguarfiup Atuarfianiittoq mikigilersimagamikku. Tassalu taanna isummaminnik nittarsaatigalugu kommunalbestyrelsimut ullumikkut saqqummiuppaat. Tamanna pillugu suleqatitta Sivert Olsenip siullermik ilanngutassiaa takoqqaassavarput. Sisimiut illoqarfiani inuusuttunut 500-nik ikinnerunngitsunik sunngiffimmi sukisaarsaartarfituami Sukorsini inuusuttunik ulikkaarussaasunik mattussigallartarneq sulisunut ilungersuuminarlunilu qanoq iliuusissaaleqinartaqisoq oqaatigineqarpoq. Tassa immaqa pinngitsoorata arlaatigut soorlu naalliummertarpugut soorlu. Illoqarfimmi ornitassani ataasiinnaagami taamatut imigassartaqanngitsunik. Ajornartorsiut Sisimiut Kommuniani ilisimaneqarpoq. Imerniartarfiillu suleqatiserineqarnissaat pilersaarutigineqarluni. Misissuinerit imatut aallaaveqassapput Sukorsit qanoq imaluunniit Sukorsip inigisaa massakkut qanoq iliuuseqarfigisinnaannginnatsigu massakkut, taamaammat allanik periarfissanik ujartuilerpugut illoqarfiup iluani. Taamaasillugit ukua inuusuttorpassuit 556 periarfississinnaanissaat sapinngisamik amerlanerpaat. Tassaniipporlu ilaatigut kommuniminngaanniit eqqartorneqartartut ukua imerniartarfiit imaluunniit diskotekkinik taaneqartartut taakkua inersimasunuinnaanngitsut aamma inuusuttunut ammasinnaanissaat imigassartaqanngitsumik aallaavigalugu periarfissat ilaatigut tassuuna ujartorneqassasoq. Ukua imerniartarfinni eqqaasii tassa ajornartorsiummut anigu qanoq qaangiinissamut qaninnerpaajusimanerami? Qaninnerpaajusariaqanngillat kisianni aamma ataatsimiititaliap isumagaa una illoqarfik taama anginngitsigisoq. Taavalu qitittarfiit oqaraanni arlalioreersut pigeriikkagut atorluarsinnaanissaat siunertaralugu imaattoq suleqatigiittariaqartugut, uagut kommuniminngaanniinnaanngitsut kisianni aamma ukua tamakkuninnga qitittarfinni peqartut suleqatigalugit taakkua aaqqiissutissat ilaatigut taakkua aaqqinniarsinnaasut. Sisimiunilu inuusuttut ilaat isumaqarput sunngiffimmi sammisassaqarfiit arlaqarnerusariaqaraluartut. Soorlu assersuutigalugu Nuummi ilaa klubberpassuupput. Aamma manna klubbeqarnerusariaqarpoq inuusuttuaq. Soorlu ulikkaarussaasuaannarneq. Soorlu ulikkaarussaaguni aamma allamut klubbeqartariaqarami. Assersuutigalugu taanna. Nuummi ulikkaarami klubbini nuannerunarnermi Nuummi. Sivert Olsenip ilanngutassianngua taamatut takoreeratsigu taava akerliussutsimik takutitsinerup kingorna kommunalbestyrelsimi meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliap siulittaasua Poul Olsen Sivert Olsenip aamma oqaloqatigivaa. Meeqqanut kultureqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Poul Olsen, Sukorsit taamatut akerliussutsimik takutitsinerat najortakkaminni imaluunniit klubbiminnik mikiginnillutik siullerpaajunngilaq. Suliaqartoqarnerani sumut killittoqarami qanoq taamatut takutitseqqinnerat ingerlaqqippa? Aap, tassa siullermik neriorsuutaasarsimasut uanga annertunerusumik ilisimasaqarfiginngilakka aamma misissornikuunngilakka annertunerusumik. Massakkut Sukorsiniittartut sinniisaat oqaloqatigillualerlugit aallartereerparput. Taanna suleriaaserput meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliami allanngornikuuarput imatut neriorsuinnarata qanoq ingerlasoqassanersoq, kisianni taakkua suleqatigalugit taakkua aamma suliaqartariaqarmata isummanik tunioraallutik qanoq ingerlagutta pitsaanerussanersoq. Taakku aamma misiginiassammata aamma Imatut neriorsorneqaannaratik aamma suleqataanissaat pingaartillugu taanna suleqatigiinnerput aallartillualereerparput aamma ukiut qulinngorput massakkut Inatsisartutigut nuna tamakkerlugu klubbi aningaasaleeqataaffigisarmassuk ukiut qulinngorput aamma taamatut qinnuteqartuaraluarnitsinnik Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit kinguneqarneq ajortumik taanna ilungersuutigeqqinnissaa taanna ukiuni tullerni imaluunniit siunissami aggertuni pisariaqarpoq aamma aningaasaminernik 50.000-inik immikkoortitsinikuuvugut taassuma qanoq oqassaanga, piviusunngortitsiniarnermi imaluunniit Namminersornerullutik Oqartussaqarfimmi tusaaneqaqqulluta kommuniminngaanniit taamatut aningaasaminernik illuartitsinikuuvugut immaqa immaqa Nuummukarluta taanna aamma oqaloqatigiissutigiartorsinnaavarput ima pingaaruteqartigilerama massakkut illoqarfik taama angitigisoq nalunngilarput uagulli klubbimut taakkununnga isertarallaratta anginera naammanngereersoq. Pingaartumik qitittoqartillugu ulluinnarput ulikkaaqqaneq ajorput kisianni qitittoqartillugu taanna paasilluarsinnaavara aamma paasilluarsinnaavarput ataatsimiititaliaminngaanniit taamatut ulikkaaqqalluni inuusuttuaqqat 40 missaanni silami utaqqisariaqartarnerat taanna arlaatigut aamma inuusuttuaqqat suleqatigalugit taanna iluarsiniartariaqarparput uagut kisitta politikerit iluarsisinnaanngilarput taakku inuusuttuaqqat ilisimalluareerpaat suna ajornartorsiutigalugu taanna oqaloqatigiissutigissavarput taanna pilerinartorujussuuvoq pissanganarlunilu siunissami aggersuni. Massakkut Issittukasiuvoq aamma kiaguppallaanngilagut. Tallimanngornikkut arfininngornikkullu Sukorsinik taakani qitittoqartarnerani ulikkaarussaasoqartarpoq, ulikkaarussaasoqartartorlu uagut aamma ilisimannittuugut TV-qarfimmiit aallakaatitsisornerup ilaani najukkatta. Inuusuttuaqqat 30 40 missaanni ulikkaarussaaqasarput silami utaqqillugit qiuliivillugit massakkorpiaqqissaq ajornartorsiut taanna qanoq iliuuseqarfiniarneqarpami taava? Tassa misissuisoqarnissaa pisariaqarpoq siusinnerusukkut taanna aalajangigaasimasoq imaluunniit oqallisaasimasoq kommunalbestyrelsi uuma siulianili inuusuttut avinneqarnissaa taanna aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq tassami 13-inik ukiulinninngaanniit 22-nik imaluunniit 21-nik ukiulinnut ukiut taama nikingaatigisut aamma taanna eqqarsaatersuutigisariaqarparput immaqa avinneqarnissaarluunniit siunissami aggersuni pisariaqassaaq. Inuusuttut 13-ininngaanniit 21-nik ukiullit ukiut nikingasorujussuupput. Taakku aamma eqqarsaatigalugit aamma taanna periarfissatut atorneqarsinnaavoq kisianni taanna oqaatigereerpara oqaloqatigiinnikkut pitsaanerpaamik qaangersinnaavarput. Uani akerliussutsimik takutitsinermi ilaatigut oqaatigineqarpoq imerniartarfiit amerliartuinnarput inuusuttullu qanoq iliuuseqarfigineqarat taanna ilumoortortaqalaanngila? Tassa taanna assortorneqarsinnaanngilaq. Taanna assortorneqarsinnaanngilaq kisiannili aamma nalunngilarput kommunip imerniartarfiit akilersunngikkai nammineerluni kommuni imerniartarfinnik aallartitsineq ajorpoq. Taanna siunissami klubbi tassa massakkut ilisimasariaqarpoq aamma ilisimareerpaat meeqqat inuusuttuaqqallu massakkut klubberisarput alleriaqqissinnaanngilaq. Taanna qularutissaanngilaq aamma nalunngereerpaat. Taamaattumik nutaamik eqqarsartariaqarpugut. Nutaamik klubbiliornissaq imaluunniit taanna siusinnerusukkut aalajangigaareersimasoq heliportikup qanoq atornissaa sukkanerusumik taanna suliarineqartariaqarpoq isumaqarama aamma taassuma suliarineqarnera arriippallaamik ingerlasoq. Taanna sukkatsittariaqarparput ingerlanera. Piffissap siuliani Sisimiut TV-aninngaanniit Sukorsi sammillatsiarnerani ilaatigut oqaatigineqarpoq imerniartarfiit suleqatiserineqarsinnaasut imigassartaqanngitsumik qititsinermik arlaatigut aaqqissuussiveqatigalugit. Kisianni inuusuttut tamanna ornigivallaanngilaat. Ilumoorpa imerniartarfiit suleqatiserineqarniarpaat? Tassa soorlu diskotekkinik ammaasoqaraangat kommuniminngaanniit piumasarineqartartoq nalunngilara taanna. Soorlu una imerniartarfik kingulleq nutaaq diskotekki ammartoq. Aamma pinngitsoorani inuusuttunut sammisassaqartitsisariaqartoq imaanngitsoq inersimasunuinnaq atorneqassasoq. Aamma matoqqaffiisa nalaani inuusuttunut atorneqarnissaat tassaniimmatami aamma atortorissaarutit pitsaasut ullutsinnut naleqquttut diskotekki allallu. Taamaattut aamma inuusuttut atorfissaqartikkaat nalunngilarput, kisianni uagut kommuniminngaanniit qularutissaanngilaq taama pitsaatigisumik kusanartigisunik atortorissaarutinik piffissami qaninnerusumi pissarsisinnaanngilagut, taamaammat inuusuttut namminneq aalajangissavaat taanna ornissanerlugu ornissannginnerluguluunniit, kisianni aamma nalunngilara inuusuttuararpassuit inuusuttorpassuillu tassunga orniguttartut. Kisianni nalornikuunngilakka qanoq nuannisartigisarnersut, kisianni qularinngilara nuannisakutsoortassasut. Taamatut tamakku periarfissat aamma atorneqartarsinnaapput, aamma inuusuttut ataatsimeeqatigigatsigit ippassaaninnguakkunni aamma oqariartuutigaara qanormitaava ililluta uagut meeqqat inuusuttunngoriartulersut. Qanormita ililluta ima nammineerluta iliuuseqarsinnaavugut, ila qanoq ililluta taanna nammineerluta iliuuserisinnaasarput. Ujartornerusariaqarparput aamma inuusuttuulluta taanna ajoqutaasorujussuaq nalunngisarput. Inuusuttuinnaanngitsunik aamma inersimasunut utoqqarnilu akornutaasut tassa utaqqiinnartarnersuarput, qulliunerusunik imaluunniit atorfilinnik qanoq iliuuseqartoqarnissaa utaqqiinnartarparput. Taanna qanoq ilillutamita katatsinniarsinnaavarput, taanna siunissami aggersumi oqaluuserinissaa pilerinartorujussuuvoq. Partiit ilaanninngaanniit siusinnerusukkut kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut missingersuusiornermi Klub 21-mik taallugu millioninik immikkoortiterisarput, ukiullu ingerlaneranni ukiut arlariinni atunngitsoorneqartarlutik, tamakkuami qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanerpamitaava? Assut taanna annertunerusumik uanga oqaaseqarfigisinnaanngilara, taanna siusinnerusukkut sioqqulluta iliuusaasarsimasut. Taakku sinnerlugit oqaaseqarfigisinnaanngilakka, kisianni misissugassaqqipput tamakku. Qujanaq. Uanga taakku qujanaq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Poul Olsen aammalu meeqqanut kulturimut ataatsimiititaliami siulittaasuusoq Sivert Olsenip oqaloqatigivaa. Taava aamma Sukorsit imaluunniit Sukorsiniittartut tungaanninngaanniit Sivert Olsenip oqaloqatigivai Gerti aamma Aka, taakkualu aamma takulaassavagut. Klubbimiittartut, Sukorsiniittartut, Gertikkut Akalu oqaloqatilaassavagut. Gerti, akerliussutsimik takutitsigusi tassa ulikkaarussaasoqartarmat tattulersimagassiuk. Tamanna qangali ulikkaarussaasarneq aallartippa? Suu, ullutsinni massakkut klubbimi isertartut tassami inuusuttuaqqat susassaaleqinaveersaatigivaa massakkut Sukorsit. Taava ulluinnarniluunniit aamma ammasarsinnaavoq qitinnermi diskotekkiluunniit, imaappoq soorlu inuusuttuaqqat silamiikkaangamik ilaat qiullutik tassa silamiiginnarput utaqqillutik, isernissaminnut utaqqisut, billetsit, ilaasa anigaangamik billetsit tunniuttaramikkit, taavalu isertussaallutik. Utaqqisorpassuusaramik taava allinissaa uagut pisariaqartipparput tattuleratsigu. Taavalu aamma klubbip iluani qullersuit ilaat nakkariannaasut iluarsartuutsinnissaat kissaatigigaluarlugit tamakkua. Taavalu aamma angajoqqaatta angajoqqaarsattaluunniit skatteerutaat socialertut asuli atugarivaat soorlu imernermi. Uagut tamakkua kuerisinnaajunnaaratsigu uagulli tamakkua atugarilaariartigit. Socialertut utoqqaallu kisimik atorsinnaanngilaat. Taava asuli klubbimiinneq ajorpugut, asulilu isersimaneq ajorluta. Pisassaqartitsilluta taakaniittarpugut inuusuttuaqqallu iluaqutigeqaat taakaniittarnertik. Aka, tassa taakani klubbimi sunuku iluaqutaasinnaasut sammineqartartut? Tassa makkunerput qitinneq taakaniikkaangama uanga imaluunniit taakaniikkaangatta. Kisianni soorlu aamma amigaataapput arlaannik immaqa politikerinik arlaannik sammisitsisarlutik, pulaartitsisarlutik oqalugiartoqartarluni imaluunniit arlaannik aamma ulluinnarni soorlu qitinneq taanna kisimi pinagu. Taanna amigaataavoq. Tamakku amigaatit klubråd aqqutigalugu suliarineqarsinnaannginnami? Aa, Gerti? Suliarineqarsinnaagaluarpoq kisianni ilarpassui nakkaannartaramik suliarineqarsinnaakutsuaraluarpoq imaakkami, Ilaasa akerlerisaramikki aamma. Soorlu inuusuttuaqqat aamma akerleriasoraarsugamik ullutsinni. Ajoraluaqaaq. Maannakkut tassa taamatut isinngitsoortoqartarpoq ulikkaarussaasoqarluni. Qanoq ilissi tungissinninngaanniit qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi, qanoq iliortoqarsinnaagaluarpa, tamarmik isersinnaannginnami? Uanga neriuutigaluarpara klubbit marlunngorsinnaagaluartut. Kisiannili aamma atuarfeqarfimmiikkami taanna klubbit tillinniakulaartarlutillu inuusuttuaqqat. Taava illoqarfimmiilernissaa aappaa taava marlunngorlugit pitsaanerulissagaluarpoq meeqqanut inuusuttuaqqanullu. Imerniartarfiinngooq aamma atorneqarsinnaasutut oqaatigineqaraluarpoq imigassartaqanngitsumik taamatut qititsinermi atorneqarlutik. Taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga kisianni isumaqarfigaara imatut, iluaqutigivallaarnagit imerniartarfiit. Ima soorlu assersuutigissaanni imerniartarfik massakkut arfineq-marluupput, klubbillu inuusuttuaqqat qitittarfiat ataasiinnaalluni. Amerligaluttuinnarlutillu imerniartarfiit. Taava uagummi qanoq iliorneqassaagut. Taamatut uanga oqarusuppunga. Aka aamma klubbi taamatut ullukkut atorneqarsinnaanera eqqarsaatersuuteqarfigaarsi. Suu, tassa maannakkut meeraanerusut klubbimiittarput ullukkut. Makku inuusuttuaqqat suliffeqanngitsut imaluunniit arlaannik sammisaqarusuttut sumiittassagamik ila. Taamaattumik klubbimi aamma amigaateqarpugut. Ullukkut sunngiffimmi imaluunniit arlaannik taakaniissinnaalluta arlaannik. Tassa ullukkut suliassaaleqinermi aamma atorneqarsinnaanerunissaa kissaatigaarsi. Suu. Inuusuttuaqqat aamma uagut 200-juinnaanngilagut. Inuusuttuaqqat amerlasoorujorujussuupput iserniartut. 200 naammaginngilagut. Aamma uagut qitittaratta nuannaralugu qiteqatissarsiortaratta amerlasuunik. Taannaannaruna qujanaq. Tassalu Sukorsiniittartut Kerti aamma Aka Sivert Olsenip taamatut oqaloqatigivai. Taamaalillutalu ullumikkut aallakaatitsinerput meeqqat inuusuttullu sukisaarsaartarfeqarneranut tunngasoq taamaalillugu naasinnaanngorparput. Una aallakaatitaq aqagu ullaatungaani qulinequteqquppat takuteqqissavarput, aqagulu unnukkut, tassa pingasunngornerup unnukkuani arfineq-marlunut tanneq qulingiluat Sisimiut TV aallakaatitseqqikkumaarpoq. Unnussiorluarniarisi.